Sira rami mimi, lumujug marikanang kayangan, marikanang sétra pamajangan. Nah, jani iring Ida sasuhunan kema ka Sétra Gandamayuné. Wipraya, paminta sih Hyang Hyang Ning Subagawati ing kana. Nunas ica ring Ida Hyang Bagawati. Lama kana kasidang yata angseng ikadang jagat lemah. Napang idang mugen jagat lemah tulis. Ada apa, Ra? Men kéngkén, ngiringan apa sing? Wantah sairing ipun sami sisian Palungguh Ratu. Wah, yan samangkana ngadeg kita prasama. Tumut ini ring sira rami. Nah, yan kéto bangun-bangun iring Ida sasuhunan lo. Lautan bangun, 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 iring, iring, iring Ida sasuhunan. Iring, iring, iring Ida sasuhunan. Enak pada ngerokenang lungguh kita prasama. Nah, melang-melang tegak nyainé lo. Ngalaken kenang jenanan tu. Pangaksamaning sun ri Paduka Betara. Kasama kena ri kang kahula. Pedek tangkiling cang Paduka Betara. Yaning kapinaning dadi lah enak Paduka Betara. Tumedun saking kayangan. Wiakta anapak ikanang siti. Maweh panugrahan ri kang kahula. Masimbang-simbang, masimbang-simbang sira. Lembah, lembah ini dia. Apa né ulun sakti Wisésa? Ulun, ulun ngalah aku. Tuh, tuh, deh. Wipraya, wipraya. Waduh. Nadaku malu naken diramu. Adi aku nampu ada duduk di depan dong. Mugi-mugi sida sih Paduka Betara panugrahan ring sakian titiang, gumanti né mangda prasida titiang ngeseng jagat lemah tulis. Ayo, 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 kita salah. Nanti buntuk apa kira dengan mereka. Iki, iki, mana? Oh, inggih, Ratu Betari. Yén gumanti sih singgih Paduka Betara. Durus, durus, singgih Paduka Resi anugraha kasidian ring pasikian titiang. Saksana. Ah! Lumasa sidi maka panugrahan singgih padu. Déwa Brahma suksma inaturaken sira wantata Sri Paduka. Wah, yan samangkana natan wikang rikakala. Mugi-mugi kasidan ingsun muli angaturaken ikenang padaksina. Masadana raris sitron garba maka tigang sasih maka kausi. Sahananging buka ketemuan asih. Apa kita putusan sayangku? Berarti, berarti, berarti kita bersama. Jebujak perkara dalem. Ngiring, ngiring, ngiring ibu bersama. Sakanu. Apan sampun wus anapak ikanang sidi, enak pada nglungguh singgih paduka mrikanang ayah. Lihat, lihat, lihat. Lihat, Bang, lihat, Bang, lihat. Lihat, lihat, lihat. Wah, inggih bersama mangké angrangsuk kenang pecari, angrangsuk kenang pecari. Nah, Raden Kejang, Kejang.